Bon nochi televidente, ta pa nos un gran orguyo y honor di tin den nos programa awe nochi dos homber di edad hopi avansa cu tabata dispuesto pa conta nos kico nan haci pa yega na un edad asina bunita. Na primer lugar laga nos entrevista, cu e nomber ta? Juancito. Ha, señor Juancito. Señor Juancito por conta nos kico Juancito a haci pa yega na un edad avansa asina? Well, loke mi a haci ta di bebe lechi mainta, bebe lechi merdia, bebe lechi nochi, come mi bon pisca na mainta, come mi pisca na merdia, come nochi tambe mesun pisca. Bunita. Y ta cuanto aña señor Juancito tin? Well, Kuminsá ta 90 aña mi tin, sigur sigur. Ah, televidente, e televidente ta mira ku lechi ta un bibida ku hopi nutritivo aden i tambe ku piská ta un kuminda ku hopi proteina i tambe ku drumi na ora ta semper ta bai bon pa bo salú. Masha danki un bia mas, señor Rosito. A la orden, meneer. Ok. Laga nos sigui mesora awor ku un otro entrevista aki. Bon, kon ta bai, señor? Sí, kon e nomber ta? Don Juan. Don Juan. I Don Juan por konta nos kiko Don Juan a hasi pa yega na un edat asina avansá? Bebe ron mainta, bebe ron merdia, bebe ron atardi. Kore paranda mainta, merdia, atardi. Perde soño. E televidente ta mira ku tin bia un bokai rom anto tambe un paranda Tog por Pero cuanto aña Don Juan tin den tur esey? Caba di haci 19.